Ini pus yang udah tua itu ya, alhamdulillah hari ini udah nggak batuk darah lagi. Air liurnya juga udah berkurang, cuma dia masih ngeluarin bau ya. Tapi nafsu makannya alhamdulillah masih terjaga. Nah ini si kecil manis ini tuh, ada cemongnya habis makan apa ini? Makan keju. Dia suka keju loh teman-teman. Hari ini aku nggak keluarin soalnya aku lagi nggak terlalu fit, jadi nggak terlalu enak badannya. Nah tuh masih dikoretin. Tuh kalau si putih dia lagi barusan aku keluarin dari kandang soalnya hari ini hujan, tanahnya becek jadi aku nggak keluarin, baru keluarin tadi sore. Halo, halo. Kenapa kamu nggak suka minum? Mesti disuapin minumnya. Kita lihat teman-teman, ini si Mimin minum ini pot bunga ini. Bunganya aku bunganya aku campurin di sini. Soalnya kalau di sana selalunya keluar dari pot, nggak kerendam air. Kalau ini kucing liar, tapi udah 3 bulan ini makannya di sini terus. Cuma nggak aku kandangin, soalnya nggak akur. Soalnya dia nggak terlalu jinak, jadinya aku nggak kandangin. Nah, ini aja aku takut kalau dia gigit. Kayak ada gatelan. Ini si Mimin. Udah kenyang lah, nanti lagi lah ya. Nah, nanti lagi. Kapan kamu lahirannya? Ini namanya si Tompel. Aku kasih nama Tompel aja lah. Tuh kadang-kadang dia kayak gini suka gebuk. Buk gitu. Mana si Gembul? Gembul tuh. Tuh Gembul di sana nah. Di rumah tetangga tuh. Gembul. Gembul. Habis mandi tadi pagi sama si Mimin habis mandi. Si Miko biasa ngelayap. Miko pulangnya kalau makan doang. Gembul. Bulbul. Nih teman-teman, biasanya sore atau pagi hari aku bawa si Gembul, bawa naik ini sepedaan. Nah aku nih punya salon kecil-kecilan, kecil banget, makanya kadang-kadang aku nggak bisa selalu kasih updatean ya. Sederhana banget ya, tapi mudah-mudahan selalu ada rezekinya biar bisa selalu ngerawat kucing-kucing liar. Duh. Mimin mainan apa Mimin? Nggak boleh mainan charger Mimin. Wih, Mimin nggak boleh, lepas dulu, lepas. Mainan yang lain, jangan mainan ini. No, nggak boleh. No, weh. Mau kemana lo? Nah aku tuh di jalan raya teman-teman ya, aku kucingnya pernah satu, yang pertama kucing aku adopsi dari selokan, dia ketabrak motor tanpa luka tapi langsung meninggal setelah 5 menit. Aduh itu traumanya sampai, weh Mimin nggak boleh, no, bahaya, no. Sampai sekarang kalau cerita tentang si Manis itu yang pertama itu aku masih sedih, nggak bisa cerita, selalu terkenang dalam hati. Kalau si Mimin ini kan apa ya, dia udah temuin udah agak besar, ini udah mau hampir 2 bulan di sini. Yang waktu pertama kali kayak monster itu, cuma aku kalau ada kucing itu ya teman-teman, ada kucing yang misalkan aku temuin dalam keadaan sakit gitu, aku tuh udah nggak ada feel buat videoin. Yang pertama aku lakuin itu cepet-cepet buru bawa dia pulang. Ini tangannya kenapa nyantol ya? Oh ya, tayang nantol. Oh nantol ya. Oh kukunya kecantol masuk sini. Oh iya cantol ya.